and Cherry Gaza, Rico, Bessie, Chenchen Dueñas, Brian, Brenda, Kobe, Kurt Manlutak, Vangie Manlutak, Jesmel Soriano, Edgar and Glenn Navarro, Lay Nicolai, Kyle Ocampo, Rodel and Jinky Mañalak, Jay and Daisy Soriano, Mike and Diane Marin, AC and Jonah Soriano, Johnny and Juanita Mañalak, Anika May, John Alfred, Aliana Marie, April John Marini, Alfredo Kayanan Jr., TJ Castro, Patrick Miguel Bisda, Bong and Jasmine Minaves, Mercy and Jeffrey Rabadon, Romeo and Tess Lasco, Francis Lasco and family, Gozum family, Taginod family, Luz Serrano, Rodenel and Carlota Manlutak, Henry Manalo and family, Francis and Cynthia Garcia, Joseph and Aaron Garcia, JR and Zenny Almario. Para king birthday da ri Keon Axel Gozum, Zephanie Blair Manlutak, Angie Gintu, Gabriel Gintu, Rosiel Chongco. Para king makapasubaling kayadwanan da ri Pat Torres, Rolando and Catherine Sebastian, Jervy and Ireland Claire Sikat, Nina Aryan Sebastian, Neil Joshua Sikat, Franz Aldrin and Angeline Sebastian, Joseph, Mary Hazel and EJ Valentino, Joseph, Emilu and Ethan Di Giacomo, Mike, Melody, Gabriel and Mike, Michaela Young, Dewey and Irene Remedios, Venus, Rizalin Venus, Derek, Chris and Liza Pineda, Jacqueline Bautista, Minerva Concepcion, Cariza Marie, Charmaine, Ronilo, Rain Jasper and Conrado Bisda, Cecilia Cruz, Betty Ong, James Benedict Layug, Virginia Manugid, Martin and Jem Palo, Maria Fatima Castro, Arcel and Shangri-La Gilas, Francelin Gilas, Wilfredo and Mercedes Castro, JC Von and Mylene Vitug, Rico, Bessie and Chenchen Dueñas, Brian, Brenda, Kobe, Kurt Manlutak, Vangie Manlutak, Tita Gozum, Joshua Angeles, Jay and Chica Rayon, Nina Lee Gonzalez, Emerson and Ken May David, Erica Zamor David, Laura Bell Mañalak, Blessy Maglalang, Twinkle Boquero, Lara Reyes, Janelle Serrano, Chena Malyari, Hinco, Salenga and Angeles family, Gemma Hinco, Narciso Hinco Jr., Elenisa Salenga, Annalisa Angeles, Noel Hinco, Gemma Bel Dizon, Nicolas Dizon, Yvette Carla Sanchez. Para king malagwang kapaldanan da ri Consuelo Mendoza, Francisco Hinco, Monico Tungol, Marites Sebastian, Jeramin Victor Francher, Ines Gozum, Norma Gueco, Elizabeth and Ernie Echague, Ruming Ocampo, Jose Ocampo, Rosario Gilas, Martin Manlutak, Doktora Aleni Araulio, Nino Sahagun, Pablo Giao, Eleuterio Ocampo, Cesar and Boy Guanlao, Conrado Maglalang, Rina Kayanan, Alfredo Kayanan Jr., Vicenta Ocampo. Para king kapayapan ding kaladua da ri Jerome, Maria, Julian, Simeon, Lauriana, Felino, Salome, Jose Sr., Isabel, Gloria, Gilbert, Evelyn Aguas, Angelina, Liberato Magbanua, Marceliano, Rebecca, Roel, Antonio, Rowena Cuevas, Angel, Amparo, Felicidad, Melanio, Paulino, Patricia, Among Jose Giao, Doctor Bienvenido, Antonio, Florentino, Loreta, Pedro, Cecilia, Julio, Julia, Medalia, Hamilcar, Renato, Rosario, Flora, Melchor, Leonila, Constancia, Froilan, Quintin Senior, Quintin Junior, Belenciana, Roberto, Belen, Dominador, Cristeta, Antonio, Maria, Emerenciana, Marshall, Trinidad, Roberto, Mirihilda, Librada, Rodencio, Reynaldo, Nenita, George Torres, Antonio, Victor, Jesus Tayag, Guillermo, Beatriz, Magdaleno, Severina, Andres, Clara, Pedro, Leander Orense, Elena, Julian Roque, Lydia Paule, Ernesto Alfonso, Roberto Huang, Jose Tantenco, Arnel Kasupanan, Simeon, Maria, Godofredo Tayag, Getulio, Lucina, Eduardo Calma Senior, Jennifer, Rafi, Feliciano Senior, Feliciano Junior, Erlinda, Modesta, Luis, Corazon, Emmanuel, Isidro, Maria, Erico, Mariano, Resting, Carling, Berting, Rosario, Mario, Tim Monks, Oscar, Alistair Sunrise, Jomi Layug, Julieta, Job Carel, Joanne Cleland, Cornelio, Marcelina, Dionisio, Mervyn Dalugdugan, Tess Zita David, Castor, Auring Santiago, Erning Sevilla, Jose Lopez, Fortunata, Jose Gaza, Jesus, Gloria, Valentino, Jaime, Marisa, Cristina, Vivencia, Jolica, Terence Davis, Eustaquio, Felicitas Roque, Catalino, Lydia Manlutak, Leonardo, Edgardo Manlutak, Crisanto Gozum, Serafin, Rosalinda, Victoria, Marcelo, Justin, Ernie, Pablo, Mirna, Jimmy, Cesar, Dionisia, Emilio, Cornelia, Virginia, Felix Cuenco, Aurea, Nestor, Ricardo, Eduardo, Roberto, Agustin, Diosdado, Melanio, Elena, Lucila, Corazon, Ernesto David, Irene Kiambao, Clarita Maglikmot, Nicolas, Apolonia, Herminia, Victoria, Felipe, Pablo, Herminihilda, Marivic, Antonio, Brian Ian Doremon, Epifania Doremon, Carlos, Niña Carlos, Honorata, Pedro, Jose, Eugenia, Cecilia, Bernardo, Gloria, Martin, Maria Victoria, Ruben Manalili, Sunny, Tomas Diaz, Remio Garcia, Angelina, Mariano Malyari, Alejandro, Lourdes, Willie, Eduardo, Mariano, Soping Guanlao, Jesus Soriano, Alejandro, Lourdes, Willie, Eduardo, Mariano, Emerenciana, Salvador, Reynaldo Torres, Luz, Reyno, Jose Flores, Ronnie, Ray, Teresita Saraza, Fermin Senior, Fermin Junior, Mario, Elijah Kayanan, Edison Saraza, Benita, Pacifico, Jerry, Alice, Alfredo Senior, Teresita, Ruben, Elena, Reynaldo, Saturnino, Agustin, Flora, Lynette, Lolita, Carlito, Abelardo, Juanito, Maglalang, Federico, Felicidad Parico, Narciso Hinco Senior, Iluminada, Ariel Hinco, Roger Salenga, Marcelina Aguas, Marciano Jenner, Roman Boy Romero, Estrelita Torrio, Herminia Avante, Emiliano Hernandez, Henedina, Dionisio Kayanan, Victoriano Sr., Dominador, Victoriano Jr., Fortunato Malig, Guillermo, Nel, Roel, Grace Isabella Cho, Conrado Ocampo, Joe Johnson, Lloyd, Luis Jones, Herman, Mildred Jones, Honorio, Lucia Bituin, Calixto, Miguela, Apolinario, Lucina Quiroz, Bebot Quiroz, Rosauro, Belen, Pio Ocampo, Eddie, Carmencita Cortez, Roberto Portes, Julia Ocampo, Jose Ocampo, Crescencia Ocampo, Michelle Kayanan king keyang 9 days, Angelita Kayanan, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalu retang alang makaganaka karela. Pakatipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Espiritu Santo. Amen. Ing grasya at lugud ning Ginu tamung Jesucristo at ning Dios Ibpa, manatili sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a abak pu kekayu ngan. Mayap a abak mu naman pu. Kumusta kayu pu? Mayap pu. Mayap pu. Kaniting 29 a Domingo ning karaniwan a panaun, damdaman tala ring adwa karing alagad na ning Ginu. Makisabi lang mayap king Ginu tamung Jesucristo nung malyari. Ing metung karela lukluk ya king bandang wanan, at ing metung lukluk ya king bandang kaili. Pakisabi dang mayap nung malyari. At ban kanita maging karapat-dapat tamung magmasusi kaniting misteryo nang Kristo, ganakan tala pamut sisian ding kekatamung kainan at pamikasala, at pasibayu mipnung kababan lub, anyawaran tamu ing lunus at kapatawaran na ning Dios. Ginung Jesus, sasabian mu kekami, "Aku ing Ginu at Maestro a dinatang, e ban suyuan nune ban sumuyu." Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. Jesucristo, babalan mu keng e makiapus karing matas at mayupaya, a pakilala karing tau nung nu la anti sikanan. Kristo pakalulu. Kristo pakalulu. Ginung Jesus, bibitasan mu kekami ing nung bisa keng maging marangal, sukat mi yang suyuan ing metung at metung. Ginu pakalulu. Ginu pakalulu. King kekang ganaka, patawaran mu kami, O Ginu, at ipagkalub ing beluan at sikanan sumuyung mipnung lugud king balang metung kekami, at panimunan mu kami papunta king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios at Ibpa mi, kapante me ing Anak mung Jesus, dapot makanyan man, gewa nang kapatad at talasuyu mi ing keyang sarili. Ing Espiritu na manatili ya sanang kayabe mi kekami, at ipayabut na ing maging kalupa mi ya ing Anak mu. Alang sikanan a malyaring makapanasakit, pamiyang asiwa ning metung at metung, lalu na retang pekamaina ming kapatad. King anti kaniting paralan, akit da sana ring tau nung nu anti tetagan ing lugud a binye mu kekami. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ngana ning Ginu, kaburian ku ing dumalan yang kasakitan, metung yang sakripisyu ing kamatayan na, ban mipatawaran ing kasalanan. Inya akit na la ring keyang palipi, kumaba ya bie, at king kapamilatan na ing parasan ku magtagumpe. Kaybat na ning bie nang mitmung kasakitan, mikatula yang miyuman. Abalu na king e mayalang ulaga ing keyang kasakitan. Ing tapat kung talasuyu a tutu kung pitutulan, tanggapan na ing parusang mangaintulid karing dakal, at alang-alang keya, kakulang patawaran. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Dalit a pakibat. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Ikanta taya pu. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Ing amanu ning Ginu mitmung katapatan, at apanaligan sabla nang depatan. Kaluguran na ing hustisya at ing katapatan. Yatu keya yang kakatmuan king keyang pakamal. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Dapot ing Ginu ingatan na la retang makitakut at gagalang keya, at sablang manalig king lugud na. Iligtas na la king kamatayan, king panaun ning danup, pagkaluban na lang pamangan. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Ing Ginu yang kekatang kapanayan, talasaup at kambilan. O Ginu, lugud mu kekami sa ipakit, anti na ning keka ke manalig. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pakit mu kekami ing lugud mu, Ginu, ika ing panaligan mi. Pamamasang ibat king sulat karing Hebreo. Anti na ning kang Jesus, ing Anak ning Dios, atin tamung metung a marangal at matas a saserdote, a miras angga king arapan na kabud ning Dios. Magpakatatag tamung mitmung tibe king kekatamung kasalpantayanan. Ing kekatamung matas a saserdote, biasa yang makisanmetung a panandam king kekatang kaynan. Uling ya man, dinalan ya king sablang kapagsubukan, kalupa ning daralanan tamu, bista man e ya mikasala. Inya, kambe ning matibe kapanaligan, lumapit tamu king tronu ning Dios, ba tamung kamtan ing lunus at saup king oras ning pamangailangan tamu. Ing amanu ning Ginu. Salamat king Dios. Ing Anak ning Tau dinatang ya ban sumuyu at idaun ing bie na para king pangakabus ding dakal. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang Marcos. Ligaya keka, O Ginu. Linapit la kang Jesus di Santiago at Juan a anak nang Zebedeo, at ngara, "Maestro, atin ke pu sanang buring aduan kekayu." "Nanu ing buri yung aduan kanaku?" nganang kinutang Jesus karela. Mekibat la, "Nung lukluk na ka king maligayang kayarian mu, ipagkalub mu sa ing makalukluk keng mingatba keka." Sinabi nang Jesus karela, "E yu balu ing aduan yu. Apibata yu kaya ing kasakitan a pibatan ko? Malyari ko kayang pabinyag kalupa na ning binyag a paminyag da kanaku?" "Malyari kami," ngarang mekibat. Dapot sinabi nang Jesus karela, "Ing kasakitan a pibatan ku tuneng pibatan yu, at mabinyag kayu king binyag a ikabinyag ku. Dapot ala kung upayang mamili nung ninu ing magbili king dane kung wanan, o kaya king dane kung kaili. Ding luklukan a sasabian yu sasadya no ning Dios para karing pinili nang lukluk kareti." Inyang dimdam da ring 10 alagad iti, mimua la kari Santiago at Juan. Uli na nita, pepalapitan no ngan Jesus keya ring apostol at ngana, "Baluan yu king ding paganu giginuan do ring ibibilang dang pamuntuk da, at ding mamuntukan, ila ring e mapamintu. Kekayu e sana makanyan. Nung ing ninuman kekayu bisa yang maging marangal, maging talasuyu ya karing aliwa. At nung ing metung kekayu buri na ing maging mumuna, maging alipan de ring sabla. Uling agyang ing Anak ning Tau, e ya dinatang ban pasuyu, nune ban sumuyu, at idaun na ing mismung bie na king pangayatbus da ring dakal." Ing Mayap a Balita ning kekatamung kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Pasibayu pu, mayap a abak kekayu ngan. Mayap a abak. Kumusta na kayu pu? Mayap pu. Pwede yu pung pakitapik ding kasiping yu, baka nita migising la. Sige pu, pakitapik yu la. Yan. Migising no pu? Ala nang matudtud? Ala na. Nanung bage ing ikwa yu king bie? Ing ikwa ye, uling pekisabi ye. Atin ako pung bage ikwa king bie, ikwa ye, uling pekisabi ye. Minsan pu, o last week, ating mig-chat kanaku, ngana, "Among," kaybat mig-send yang picture. Atyu ku ngeni king Municipality of Guagua. Hiring la pu keng engineer, municipal engineer. Mag-apply ku. At ing mag-interview kanaku, Among, kilalang kilala me. Kaluguran meng matalik, kayabe me king pisamban. Pwede mu kung pakisabi kaya? Bang kanitang milub ko, Bang kanita mas malagwa. Among, pakisabi ku pu sanang mayap. Agyang pung Domingo pagmisa ye i ima ku. Pasensya na ko pu. E mi ya agad asamba king pisamban. Nung pwede pu sana, pagmisa ye bayu mi ya kutkut. Pakisabi mi pung mayap. Kaluguran mu ne man i kai. Pakisabian mu ne i Mayor, e wari kadikit me. Pakisabi mu namung mayap. Bang kanita e na ke magpila, tambing na na keng puntalan. E wari makanyan tamu pu, pakisabing mayap. Nung malyari pu, pwede mi pung pakisabing mayap? King kekatamung ebanghelyo ngeni, nung pakalawen ye, atin karing aduang alagad na ning Ginu ing linapit la kaya. King umpisa na pamu ngana, i Santiago at i Juan, ding anak nang Zebedeo, linapit la king Ginu at mekisabi lang mayap, "Ginu, pwedeng ilukluk mu kami king wanan ampong kaili mu, potang lukluk na ka king kekang kayarian?" Bang kanita e na ke magpila karening apulu pa. Ing ebanghelyo ngeni, atin yang kalupang ebanghelyo king ebanghelyo nang San Mateo. At mas matindi ya ing pamipakilala na ning ebanghelyo nang San Mateo king kaburianan at kapusukan da reting mikapatad, bang kanita mikaupaya la king kayarian na ning Dios. Bakit? Nung king ebanghelyo nang San Marcos, deni mismung aduang alagad, ila ring linapit king Ginu. King ebanghelyo nang San Mateo, ginamit lang backup. Ninung backup da? I ima da. Ating metung a babai, linapit at siniklod king arapan na ning Ginu, nganang magparalumpo, "Ginu, malyari ko pung pakisabing mayap kekayu ring anak ko? Pwede mong ilukluk king wanan ampong kaili mu, potang miras na ka king kayarian mu." Pekisabing mayap at kaybat babakap. E wari makanyan tamu pu. Halimbawa, munta ka king LTO. Ala ko pung kakilala i LTO, bakanta e na makaba ing pila. Atin! Among 5,000, 10,000, e na ka magpila, akwa mi ya rin ora mismu ing kekang lisensya. Pixel. Pakiyaus mu ne ikong kaye. Sabian mu munta ku SSS alas 10. Pangwanan na kung number, bang kanita e na ku manayang maluat. Che, mag-serve na ka man keng pisamban? Pwede meng pakisabi kang among, itang baptismal certificate, atin yang mali, ba na kung e munta chancery. Potang pakisabi tamung mayap, we want to make our life easier. Mas malagwa. Buri tamu, e ta nang magkasakit, e ta na manenayang maluat, at kaybat e ta na bisang mangainipan ketang prosesu at paralan ning pamananggap king metung a panikwanan. That is why we are using backups. Pakisabing mayap. We are using our connections, our relationships. O teyu pu lawen, potang megobra ko king metung a institusyun, detang dating e yu kamag-anak, kamag-anak yu na la. Detang dating e makakilala kekayu, kakilala da na kayu, uling kailangan da kayu. Potang atin lang buri, balu da ka. Pero potang ala na, e da na ka kakilala. E wari, nanu wari ing bage mas maglambat? Nanu ing bage apagmaragul mu? Nanung bage at tagumpe ing pwede mung kamtan na anggang kamatayan bibitbitan mu? E wari ila reni reting bage a pigkasakitan? Ila reti retang dugu't pawis inialay para lamang sa tagumpay? E wari o reni retang bage at tagumpe a pigsumikapan? O reni retang bage a pig pityagan ampong pibatan ing marakal a sakripisyu kabang dalan. Ring bage maglambat, ding bage makatas dangalan, ding bage pwede mung apagmaragul at pwede mung sabian, very proud ka. Ila retang bage balu mu king sarili mu, pigsumikapan mu la, pigtyagan mu la, pibatan mu ing kasakitan para karela, at migit king sabla, buung bie mu, tegulaling mu, at sinakripisyu mu king mismung bage a ita. Balamu yata mas makatas dangalan nung ing metung a bage ikwa me king pamagsumikap kesa king pamipakisabing mayap. Balamu yata mas makatas dangalan nung balu mung pipagalan me kesa ketang ikwa me uling binakap da ka at pekisabi da kang mayap. O yan siguru ing buri nang sabian ning Ginu, anyang sabian na nganang, ala kung upaya a mamili nung nunu ing lukluk king wanan ampong kaili. At agyu yu waring pibatan ing kasakitan a pibatan ku, agyu yung dalanan ing binyag a ipabinyag da kanaku, agyu yu kayang sumuyu karing tau. I think that is the very reason why. You have to earn it. You have to sacrifice for something that you want to have. Kailangan mong magsakripisyo. Kailangan mong pagsumikapan. Kailangan mong pagtiyagan. Kailangan mong pibatan, because along the process, you will learn something that you will never learn when pekisabi da kang mayap. It is about the process. It is about the journey that the possibility of learning is there. It's not simply because pekisabi da ka, anya akwa me. Uling ing bage maglambat, ing bage anggang kamatayan bitbitan, ila retang bage pigsumikapan, at aliwa ila retang bage pekisabi mu mung mayap. And I think that is the only way na we can brag about it, na sabian tamung, "Deserve na yan. Uling ikit ku ing pamagsumikap na." Among, balu ye pu ing makwalta at maragul baleng ayan, deserve na ing mikamasanting yang bie. Uling akit mu naman, agyang estudyante ya pa, magaral ya, mamusan yang bilawu, maglaku yang merienda king dalan. Deserve na pu yan. Uling aldo't bengi akit me manigaral yang masalese, e ya liliput, e ya makipagbarkada, sibsub na ing sarili na king pamagaral na. Among, deserve na ing mikamayap yang pamilya. Uling buung bie na, ala yang aliwang sinese, nune ring kapatad ampong pengari na. You deserve something when you earn it in a very sacrificial way. You deserve it because you sacrifice everything just to have it. Sana, nung buri yung maglambat ing bage a buri yung akwa, ing tagumpe a malambat yu nang paninasan, mabiasa kang magsikap, mabiasa kang magtiyaga, mabiasa kang mapibabata, mabiasa kang magsakripisyu, at e mu sana kukwanan king malalagwa at pakisabi mung mayap. Uling nung ing bage ikwa mu e me pagkasakitan, e me dinan ulaga. Ing bage e pigkasakitan, para keka, ala ya mung kwenta. Pero nung balu mu, mismung pawas ampong daya mu biglus mu, siguradung malakwan ya, paulagan ya, at maglambat ya king bie mu. Atin ko pung buring pakisabing mayap ngeni kanaku? Atin ko pung bure? Pwede ko pung munta king opisina at akit tamu nung bibie ya pin. Amen. Talakad tamu pu at ipasyag ing kekatamung kasalpantayanan. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang mayupayang tutu, nilalang king banua't yatu, at kang Jesucristo, a Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Santa Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut, tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk manan ning Dios, Ibpang mayupayang tutu. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak ding santo, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli dang mie ring mete, at king bie alang angga. Amen. Lumapit tamung mipnung kapanaligan king Dios ning sablang upaya at ipanalangin ta keya. Ing sana itugtug nang labis-labis ing grasya na kekatamu at king kekatamung yatu. At karing balang panalangin nga tamung sumabi, Ginu, gawan mu keng talasuyu ning kekang lugud. Ginu, gawan mu keng talasuyu ning kekang lugud. Para karing atyu king posisyun ning upaya at pamanimuna king Santa Iglesia, apagsilbian de sana ing Iglesia at gawan deng talasuyu ning Ginu, manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng talasuyu ning kekang lugud. Para karing manimunu ding bansa, apagsilbian de sanang mayap ing karelang labuad, at makasaup lang gawang payapa kaniting yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng talasuyu ning kekang lugud. Para karing ating aliwang tau lalam dang pamamahala, mananu na sanang ila mismu suyuan do reting tau, at magobra la para king katuliran keti yatu, manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng talasuyu ning kekang lugud. Para karing ala nang pag-asa pauli ning kasakitan, ing malugud a lingap, ampatan na sana ing sakit a panandaman ra, manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng talasuyu ning kekang lugud. Para karing anggang komunidad tang Kristiana, ban ding mipapasyag tuki kang Kristo, manatili la namang kayabe na, agyang potang masakit ya ing dalan, at saupan do sa ring aliwa king pamagdala king karelang pusan. Manalangin ta king Ginu. Ginu, gawan mu keng talasuyu ning kekang lugud. O Ginu, kaluguran mu ring sablang balayan, at saupan mu kaming mibie-bie abe-abe, at sumuyu king metung at metung anting kapatad mi kang Kristo, a Ginu manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban ing kekayu at kanakung daun matanggap la arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapuri at ikaligaya ning keyang lagyu, king kekatang kasaplalan at ning mabilug nang Santa Iglesia. O Dios a Ginu mi, mananu na sanang deting ain a yayampang mi, iyatad da kekami ing lugud mu't kapatawaran, at ibie ra kekami ing kalayan sumuyu keka, kapamilatan ding abe mi. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Iyatna yu ring pusu yu. Makayatna no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat at matulid. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati, nu man karin, o Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya. Inyang mikasala la ring kekang anak at miparayu king siping mu, binalik mung pasibayu keka kapamilatan na ning daya ning Anak mung mapamintu at ning upaya ning Banal mung Espiritu. Tinipun mu ring kekang anak king kekang Santa Iglesia, ban maging metung la mu, Ibpa, antimo nung makananu kayung metung, ika, ing bugtung mung Anak at ing Espiritu Santo. Uli nita, kambe ding sablang koro ding anghel karin banua, daralit mi ing kekang ligaya, layung makiabe king alang tuknang dang pamamie kapurian keka, at ngami ngening masayang kakanta. Tune ka ping banal, o Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalumpu mi ing pabanalan mu la sana reting ain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamat ya keka, pirasu ne, at binye ne karing keyang disipulos at ngana: Kuanan ye iti ikongan at kanan ye, iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis. Pasibayu pepasalamat ya keka, binye ne ing kalis karing keyang disipulos at ngana: Tanggapan ye iti ikongan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubuu para kekayu at para karing sablang tau, keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan ye iti at ikapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at kalis ning kaligtasan, at layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu ban sumuyu keka. Mapagkumbaba ming pagamuamu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kami anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king mabilug a yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Arsobispo, i Pasiano ing kekaming Arsobispo Emerito, ding sablang obispo, pari ampon diakono, at deting pamilyang tinipun mu, ban kanita makisanmetung kaniting pamidaun sakripisyu king Eukaristia. Ganakan mu la naman ding kapatad ming pepainawan at manenayang subling mie, at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga. Ban kayabe nang Maria, ing Virgen Indu ning Dios, kayabe nang San Jose ing kayang kakamal-kamalan a esposo, kayabe ding apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a tinupad king malmung kaburian king kekabanan ning panaun, purian da ka at paligayan, kapamilatan nang Jesucristo, kekang Anak. King kapamilatan nang Kristo, kambe na ampon keya, Ibpang mayupayang tutu, kagum ning Banal a Espiritu, pupurian da ka at parangalan, manggaman king alang angga. Anting metung a pamilya, maus tamu ngeni king Ibpa tamung atsu banua kapamilatan na ning kekatamung bakap, i Kristo, a tinuru kekatamu king panalangin. Ibpa mi. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok. Malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan, at miligtas karing sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan, king panyatang nang Jesucristo, kekaming Talapangabus. O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, king kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kanakung kapayapan, ya ing babie ku kekayu. E mu sana babalikdan ding kekaming kaynan ampon pamikasala, nune lawen mu ing kekaming kayapan, ing kabanalan na ning kekang Santa Iglesia. Pamayapan me ampon bilugan, agpang king kaburian mu, ikang mabibie at mag-ari, mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginu mantabe sanang parati kekayu ngan. At keka antimurin. Ipakit tamu ngeni ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ing Kordero ning Dios, ing milalako king kasalanan ning yatu. Mapalad tamu itamung mayaus tanggap keya king banal a komunyon. Ginu, e ku matampang tanggap keka, dapot yagkas me ing amanu mu, kumayap na ku. Amen. Manalangin tamu. O Ginu, mananu na sanang iting Eukaristia, saupan na keng manatiling tapat keka. Ituru ne sana kekami ing dalan painturu king bie alang angga. Ipagkalub mu iti kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk tamu pu para karing mapilan a kapabaluan. Kapanyausan karing kakasal. I Maynard Sudaria ning Bacolor, kasal ya kang Rowena Bacani ning San Juan Nepomuceno, Betis. Keng November 28, 2024, ing kasal da keti king pisamban Betis. I Nikki Well Briggs I. Sarmiento ning Santa Filomena, Guagua, kasal ya kang Mary Bless S. Alera ning Santa Ursula, Betis. Keng November 27, 2024, ing kasal da king San Guillermo Parish, Bacolor. I Richard Y. Castro ning Santa Ursula, Betis, kasal ya kang Jessa Marie Ejera ning Pilar, Sorsogon, keng November 15, 2024, ing kasal da king Betis. Kapabaluan pu, atin tamu pung second collection ngening third Sunday para king World Mission Sunday. Keng daratang a November 1 anggang November 9, pagmasusyan taya pu ing desenaryo para karing kekatamung meyangu bie. Alas 5 ne pu ning gatpanapun ing misa king sementeryu. Deta pung e pa memayad maintenance fee king sementeryu, malyari pung munta king opisina, pakidala pu ing resibu yung tauling beyaran. Detang bisang patayid kuryenti para karing karelang bumbilya, magpalista king opisina, uli pung atin mung makatakdang aldo para itayid la ring kuryenti yu pu. Magdala kayu pung sarili yung electrical wire at tsa 500 ing balang sulu. Salamat pu. Ing pung kekatamung second collection ngeni, para ya king World Mission Sunday. Nanu ya pu ita? Apin la pu reni retang kekatamung suporta kareng miyaliwang programa at misyun na ning Santa Iglesia king mabilug a yatu, lalu na keni king mabilug a Pilipinas. Ila reni pu ring papadala tamu keng CBCP, bang kanita saupan la ding pakakalulung dioceses, lalu na king bandang Visayas ampo pang Mindanao. Kadwa pu, nung akit yu, atin kayung oras, makapamasyal kayu pu king kekatamung Catholic Cemetery, atin tamu pung bayung developments magagawa karin. Pepagawa tamu pung bayung stage para istung magmisa tamu manibat November 1 hanggang November 10, atin tamu pung gagamitan. Kaybat pu pepatambak taya, bang kanita e ya lulbug. Uling ing keng sumangid a sementeryu pu, menambak ya itang danum. Ngeni pu, itamu kanyan, menambak tamu mu naman. Bang kanita apapanatili ya ing kalinisan ampo pang kaayusan ning kekatamung sementeryu. At pakisabi mi pung mayap, sana pota pung mumunta kayu king sementeryu tamu, uling metung ya pa mu ring sagradung lugar iti para karing kekatamung pakamalan a meyangu bie, papanatilian tamu pu sana ing kalinisan, ing kaayusan, at migit king sabla, ing kaligtasan karin. Uling ita pu ing sementeryu, it is an extension of our sacred places. Dakal a dakal a salamat pu kekayu ngan. Talakad tamu pu. Ing bage magluat, ing bage pwedeng bitbitan anggang kamatayan, ila ring bage pagtiagan at pagsumikapan, aliwa detang bage pakisabi mung mayap. Kekayu ngan pung sablang tinagun at mekisan metung kaniting kapagmasusyan, dakal a dakal a salamat pu king alang patan a pamanyuporta king kekatamung parokya. Ing Ginu manatili ya kekayu. At keka antimurin. Bendisyunan na ko sana at ingatan, antabayanan at pakamalan, dinan sikanan at tetagan ning lubus mayupayang Dios, ing Ibpa, ing Anak, at ing Espiritu Santo. Amen. Ing misa meyari ne, ume tana king kapayapan nang Kristo. Salamat king Dios.